is fine. Yeah. But you would do a stop to prevent damage from the... Can you make it go closer? Luca, Sorry? can you make him go closer to the... Go closer? Oh, Yeah, it's possible. okay. Það er samt alveg svolítið cool. Þetta mjög cool sko. En hvernig bregðast það með þessu? Þannig sér hann eitthvað fyrir ofan. Þetta klínar þarna, brekkið. Já. Smooth? Þetta var meira smooth en bjóst við sko. En mér finnst það, eins og ég saman þú, mér finnst það fara heldur nokkuð frá þér. Já. En þetta er samt bara eina sem fucking... Já, við vorum ekki búin að gera verstil og lengi. Jó, ég var búinn að gera það. En núna er hann samt alveg fýtt, sko. Það er mjög náttúrulega núna, sko. Já, nú var þetta sem við vorum að reyna að feika hérna áðan. Hann er of langt frá virtual wallið. Þess vegna skilur, ef þú sért með dæmis úr skornugræðu, þá getur þú haft pinna niður, sem er þá bara þessi punktur, þá veistu að þú ert að fara að taka það. Marka punktana. Já. Það finnst þau, þetta finnst mér skilur. Ég myndi vilja fá nær. Svo erum við setja punktinn. Myndum við núna fara að... Luca, would we not go and